habit Dominus et non venite vitebus. Tue sacerdos in eternum secundum ordinem Melchisedec. Judita vita iudibus in plenituribus, quocunque habet habita in terra Thank you.
in terra eris semen eius. Generatio rectorum benedice tu. Exortus in tenebris lumen rectis, misericors et miserator et justus. Jesus super omnes gentes dominus, et super celos gloria eius. Suscitans a terra idem pen, et discrepore eligen corpere. Qui habitare fascisteri erbil domo, in filiorum letante. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in
saecula saeculorum. Amen. Et
benedixit nobis. Benedicit omnis quidventer Dominum, ut spes cum maioribus. Benedictis vos ad Dominum, qui fecit caelum et terram. Domo tui laudabunte Domine, nime qui omnes qui descendunt in infernum. Mente cordis tui.
clientes in plebir bonis, et dimites in misineri manes. Sicur nos locutus est ad patres nostros, abrahi semini erit in secura. Thank you.